Je tini norok o rahalo aswk tongmani, tamni bagwi aswk kha norok, tamni bagwi andolon khaikha? Obo hwnkhe kaisa oro gas company khlai khulukjakha. Ar bisingo oro agi chini borok rok huk haba khai chama jaga. Jotono phosol khai chama jaga obo. Jokhon to sorkari accord langkha hwnkhe khe no chini borok rok aphuru kai rohor rwlaikha. Ar pore khe borok oro subida rwna hinwi salaijak na phuru. Hai phano tabuk khai borok obo chini borokno rwna rwya wng tong khe chini local rokno. Hwnkhe tabuk borok aphuru rang bo, o kani 90,000 khai bwswk jani bo se rwsugo. Hai phano second batch rwna kok rwliya pho. Hwnkhe o jaga tabuk haino se abo magana kwlaijak abo chini borok rok kunu phano subida manani. Lama kwrwi. Lama kwrwi. Oboni bagwi chwng tabuk oro obo hai khe chwng andolon khai cholilai tonglaio. Chini borok, chini local area ni borok, chini jaga, chini area, chini ADC, chini mo o Bogan Chaudhary para ni borok rokni jaga obo. Chwng jesa khe phano oro chini borok rokno chini bwsa bwtwi rok bekar kwlai tongwi chwng jesa khe phano tabuk oro manna nango. Chini o gas company. Norok bai khe tabuk jora sabo malai phaikha? Chwng bai tabuk Noni o andolono. Tabuk jora chwng bai malai phainai da. Khe malai kho tabuk jora. Chwng tini simi obo hai choli tonglai tai bo. Noni MDC rok phai da na phaikha nongno? Tabuk jora phaiya bo. Phaina kok rok da tong? Phaina kok to chwng phaimaya bo. Khonte chwng malai, malai hwnka khe wngnai tei bo hai ta chwng tabuk nainai tabuk jora. Gas company samungno kaham khe dari dari khe ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Gas company samungno dari dari khe kaham khe ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Ma khlainai, ma khlainai. Line bungkha, line bungkha. Oro tei kaisa bo slogan khe jaga ta. Da, repeat, repeat. Tam, tam, hwnna nangkha. Tabuk swk jora khorok bwswkno twlangjakha oro? Tabuk jora chwngno load unload labour nokha 32 jona, tei kisu canteen o twlangjakha char panch jona. Oro khe chini borok mangda twlangkha na wanjwi mangda? Load unload khe chini borok mano, khe canteen kisu non ADC ni borok wanjwi rok tongo. Amo chwng gosi manya, oro jotono chini borok mana nangnai ba chini local mana nangnai, amo chwng jibono gosi manya. Je obo nongni borok mang mana nangnai hinmani, obo khe thai khe saboni tongmani bo? O thai hwnkhe chini Tiprasani, mo gas building ka chini Tiprasani jaga, oro ek somoyo rubber bagan tongo, ek somoyo segon bagan tongo, omono yakarwi jotono chwng oro yapharma rwbaikha, tei oroni joto nangmani samungni odhikar chwngno ma rwnai, amo se chwng naio. Chwng ek inchi phano yakaya, joto nangmani samung chini Tiprasa, tei chini Borjong nogorni borok, tei chini o local no ma rwnai. Omono chini dabi. Tabuk swk jora khorok bwswkno twlangjakha oro? Tabuk jora chwngno load unload labour nokha 32 jona, tei kisu canteen o twlangjakha char panch jona. Oro khe chini borok mangda twlangkha na wanjwi mangda? Load unload khe chini borok mano, khe canteen kisu non ADC ni borok wanjwi rok tongo. Amo chwng gosi manya, oro jotono chini borok mana nangnai ba chini local mana nangnai, amo chwng jibono gosi manya. Je obo nongni borok mang mana nangnai hinmani, obo khe thai khe saboni tongmani bo? O thai hwnkhe chini Tiprasani, mo gas building ka chini Tiprasani jaga, oro ek somoyo rubber bagan tongo, ek somoyo segon bagan tongo, omono yakarwi jotono chwng oro yapharma rwbaikha, tei oroni joto nangmani samungni odhikar chwngno ma rwnai, amo se chwng naio. Chwng ek inchi phano yakaya, joto nangmani samung chini Tiprasa, tei chini Borjong nogorni borok, tei chini o local no ma rwnai. Omono chini dabi. Je norok tini himbo to khadum phunukmani, bikhub phunukmani, tamni bagwi phunukjakha oro tini? Tini mo chwng nukha, chini mo gas bottling chini mo ADC under o. ADC under ni bisingo mo Borjong Nogor, tei mo local, tei oroni joto jaga rok chini jotono chini o area ni borokni. Amoni bagwi chwng oro joto chini manthai soktai nangmani borok kormochari rokni bagwi chwng tini andolon ma khlaikha. Chini nangmani borok chini local no talangjakya, non ADC ni borokno rwna nai tongo, amo bagwi chwng chajakya. Tei kisu din chwng oro khnaga non ADC ni borok oro samung mana bagwi kisu andolon khlai thangkha, amo belai khe chwng selengo. A durniti borok oro ta phaithung, amoni bagwi tei oro kaham khe chini gas building o je borok niyok talangmani, load unload je labour talangmani, amorok kaham khe samung maya. 30 dino, Sunday no bad khaiwi 15 din se samung mano borok, amoni bagwi bono songsar cholna belai khe kothin. tei baki nangmani samungrokbo nangmani samungni je kormochari talangna tongma ba ambo talangjakya. O 2 maso omo hai khe kebengjagwi tongo, amoni bagwi chwng tini local chini mo Borjong Nogorni bising phano mo Gongaleng, mo yang Joromodi, yang Sombaram joto kidingwi tini oro local ni borok rok tini oro andolon khaina ma phaikha. Nini sinimung? Ani sinimung khe Ronobir Debbarma, ang local ni no. O jagani bumung? O jagani bumung khe mo ADC khe Borjong Nogor, mo khe Gongaleng tei Joromodi, Sombaram tei kidingwi khopjakha. Bo bolongni bising kalai bo? Mo khe block hwnkhe Bokma, ha? Lephunga, Lephunga. Lephunga block ni under o kwlaio. Village? Village hwnkhe mo Bhagwan Chaudhary. Sara din andolon khai tongnai, hotuk satok, minute khe minute, hor khe hor, dibor khe dibor, kolom di khiklai, thwina khe thwirinai, tabo chwng oro nangmani samungno chini borokno ma rwnai. O jaga kebo de kebeng kha. Sani sinimung? Oro kisu kebeng jaga. Ma khlainai, ma khlainai. Dakti dakti borok niyok ma khainai. Hai khe choba cholinai. Dakti dakti borok niyok ma khainai. Gas bottling o rajnoitik gas bottling dakti dakti chalu ma khainai. IOC gas bottling o local borokno bisi kwbang khe sujok ma rinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholikha. Gas bottling o je samung khai. Hingke chini naimung to obono, jahate chini ADC ni borokno kwbang khe samung sujok ma rinai. Chwng o jaga o non ADC ni borokno danani obo chwng sujok rigwlak. O jagani mung? O jagani mung khe mo Borjong Nagar area, khe block hwnkha khe Lephunga. Village? Village hwnkha khe mo Bhagwan Chaudhary Para. Je tini norok oro khadumung phunuk laimani, tamni bagwi khadumung oro phunukjak abo? Chwng o jaga tini khadumung phunukma khe hai, tini o jaga o gas bottling swlamjakha. O gas bottling kaisa Indian Oil Corporation. O jaga o mo hwnkhe chini local ni jaga, chini Tiprasa rokni jaga besirbak o jaga joto se chini Tiprasa ni jaga. Hwnkhe tamni khe chwng swkango nukha tini o jaga BJP flag twilaiwi o jaga borok kaisa deputation rwphaima rok nukha. Abono twiwi chwng belai kheno uana laikha local wngwi, tamni hwnkhe borok le rajnitik babe haio. Chwng hwnkhe chini local tini o jaga o chwng chini se jaga twlangjago hwnkhe o jaga chini borokno bisi manthai kwlaio. Je jaga twlangjaknai rok teibo kwbangma tongkho, borok manya kho, borok bo mannani. Aboni bagwino chwng tini o jaga bikhub misil ma khlaikha. Mul dabi khe nwng tamo? Mul dabi hwnkhe obono wngnai chini local ni borokno, chini ADC ni borok, jahate mo area bo ADC wngkha khe o jaga o chini local ADC ni borokno no o jaga samung sujok ma rinai. Mung? Ani bumung Brojolal Debbarma. Kami khe? Kami khe ani Somburam. Sal bwswk oro achuknai? Chwng o jaga o chini manthai maya sakno chwng tongwi tongnai. Hwnkhe tini siming chengkha hai se bwle? Tini simi chwng chengkha.